استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم اللهم يا شيخنا الى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى اله وازواجه وذريته وقراباته ومسلمين ان الله الكريم تبشر المؤمن وسلسل سنه محمد الا الله محمد سلسله بقي مقدم محمد بن عالم وعلى بن الباقي سلطان اولياء الشيخ عبد القادر الشيلاني والهل الشيعبي الاسلام طيب بن سقط العلوم الامام محمد بن الغزالي سيد احمد الربيع سيد احمد البدري سيدنا مولانا الحبيب محمد بن ابي عبد الكريم السمت المداني ومولانا قطب البلاد الشيخ محمد الرشاد بن عبد الاكرم بن البندري الشيخ محمد قيس الانوار بن ياسمين الشيخ محمد شعراني الشيخ محمد شرواني عبد الباقي القطب الزمان مربي روح علي علم الشلحات ابو محمد امين بن اليسر اسمه البندري الولي المستور الحاس محفوظ امين حجي محمد رمضان الشيخ محمد يحيى موتر عايز الشيخ جدي الشيخ عبد الرحمن السليم خصوصا ولجميع المشايخين ومعلمينا ولدهم وامهاتهم واصحابهم وزوجاتهم وذرياتهم الى يوم القيامه صم الارواح صاحب الولايه في هذا القريه والى خلص النبي الفاتحه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب وينصب عبدا عابدا وظاهر ظاهر رضي الله عني وعنكم وعن المسلمين. Alhamdulillah, mari semua kita bersyukur yakni memuji Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillah. Semua nikmat milik Allah Subhanahu wa taala, anugerah yang telah diberikan Allah, nikmat terbesar Islam dan iman dan ditakdirkan menjadi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikumpulkan dalam sebuah majelis ta'lim adalah anugerah nikmat terbesar Allah taala pula. Mari sama-sama kita menjunjung tinggi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hal ihwal tentang niat. Sengaja aku menuntut ilmu karena menjunjung tinggi titah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat beserta salam tercurah dan tertuju selalu keharibaan Nabi yang sangat agung, Nabi yang sangat istimewa, kekasih dan kerinduan kita semua, Sayyidul Ludud, Imam kullil Ludud, Habibul Al-Azam, Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula kepada para sahabat, kerabat, keluarga ahli bait, zuriyah Rasulullah dan semua orang-orang yang menolongi agama Allah yang ikhlas la kalimatillah dari dulu sekarang ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para jemaah majlis, terkhusus para habaib, para alim, para guru, para tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat jemaah majlis Raudhatul Amin Al-Mustafa rahimakumullah. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Dan hendaklah engkau sediakan pada ketika hendak tidur itu sugi atau kayu siwak dan cirik tempat air sembahyang, dan sunat engkau niatkan pada ketika hendak tidur itu atas bangun pada tengah malam karena berbuat sembahyang tahajud atau karena bangun dahulu daripada waktu subuh supaya engkau kerjakan sembahyang subuh pada awal waktu. Ini sudah lelah. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, raqathani fi jawfil layli kanzani fi kunuzil birri. Artinya dua rakaat di dalam tengah malam itu yaitu dua perbendaharaan daripada perbendaharaan kebajikan di dalam surga.
maka perbanyakkan olehmu dengan perbendaharaan itu akan bekalmu pada hari akhirat. Maka tiada mengkayakan akan dikau oleh perbendaharaan dunia ketika engkau mati. Jadi menurut di dalam kitab sini Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala banyak kejadian perbendaharaan, bahasa kita tabungan. Jadi perbendaharaan 2 rakaat di tengah malam itu adalah luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Biar kita 2 rakaat aja. Orang-orang soleh banyak, kita ya 2 rakaat itu kan cukup aja dulu. Bah daripada parai ya Allah. Alhamdulillah. Cuma jangan pada ingat, diniatkan ya Allah buat ulun di dalam sujud-sujud kekasih pian pada saat ini. Apa yang kekasih pian minta, apa yang kekasih pian mohon, ulun umpat niat dan permintaan mereka. Kadada para wali-wali Allah Ta'ala itu yang tidak mengangkat kedua tangannya. Mereka memohon bermunajat kepada Allah di sepertiga akhir malam itu. Rombongan jamaah pasarnya wali itu adalah di sepertiga akhir malam. Jadi kita umpat minta buatakan lawan Tuhan. Apa permintaan mereka, apa hajat mereka, apa keinginan mereka. Maka di antara keinginan mereka terbesar adalah dosa-dosa muslimin muslimat diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan selamat dunia akhirah. Maka dengan berkat itu kita, keluarga kita, umat abah kita insyaallah selamat. Secara ringkas Guru Bahari memberikan satu kalimat, hargai dan hormati para kekasih-kekasih Allah yang saat itu sedang bangun dan memintakan akan segala hajat-hajat yang kita inginkan. Hargai mereka, bangun bareng. Jangan sampai kita guring di saat kekasih-kekasih Allah bermunajat kepada Allah. Itu jar guru ulun kita kada badap. Nggih. Ya hendak sembahyang bangun jakadaya. Bangun dulu ya. Jadi sembahyang bangun boleh, munya kada bangun berarti mimpi wara ngarannya. Bangun dulu. Bis bangun. Nggih, koisi ya Allah. Empina nyaman aja wudu dulu. Menyapina nyaman pulang ngopi dulu. Merokok, mbah santai hanya. Inggih kedusan kayak potongan orang wali, banyak langsung bangun, langsung wudu, langsung sembahyang. Ada tapi khusyuk juga. Ujar guru ulun lujuran enggak inggih. Ujung tersesumbalit, ayo mengopi dulu, merokok dulu, santai. Nikmati dulu malam itu. Betapa hebatnya Allah menciptakan al-lail, yaitu malam lebih mulia daripada siang. Rahasia-rahasia dikuyak oleh Allah pada itu malam. Rasakan betapa Allah Subhanahu wa ta'ala seorang hamba yang mulai mengenal Allah, betapa hampir dan dekatnya seorang khalik, seorang makhluk dengan khaliknya. Rasakan bagaimana rasa awaja, rasa parah benar, rasa dekat benar, sampai kayak rasa bersama dirasakan. Hasil rasa lalu timbul, lalu wani jujur, mun kadapian ya Allah, mun kadapian ya Allah, kada bagarak tangan dan kaki. Ternyata pian Tuhan yang luar biasa, bersifat Raufun Rahimun, kasih sayang pian yang tidak terhingga. Pian layani ulun, pian tolongi ulun, pian bantu ulun, dan pian ternyata kada pernah memisahi ulun. Lalu timbul kesadaran. Apa nang disadari? Kesadaran nang bujur.
Ternyata karena Sidin menolong, melayani, membantu dan terus mencintai kita di batang tubuh kita, rohani dan jasmani kita ternyata mengandung rahasia kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tanpa berkat kekasihnya Allah, Allah kada melayani. Tanpa berkat kekasihnya Allah, Allah kada menolong. Ditolong dan dibantu, dilayani dan kada pernah dipisahkan. Bibarakati sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu sambil menggandang Rasulullah, lalu kada karasaan banyu mata tu titik banget. Lalu timbul ada rasa rindu lawan Rasulullah. Seandainya kada berkat pian ya Rasulullah, mana mungkin ulun bisa menikmati. Kadang bahagia berkat anak, ditatap mata anak, kadang timbul rasa bahagia dan senang. Semua rasa senang dan bisa menatap berkat Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai di sekeliling kita duduk, apapun yang ada, di kanan, di kiri, di atas, di bawah, bahkan sampai kepada awak kita, oh ternyata berkat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enggak ada dinding kecuali berkat Rasulullah, enggak ada atas kecuali berkat Rasulullah, enggak ada jihad kiri dan kanan kecuali berkat Rasulullah. Sampai ke batang-batang tubuh kita, semua kita rasakan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam keheningan malam yang begitu sunyi, enggak ada suara satupun kecuali perasaan terasa tenggelam dan karam di dalam kasih sayang nurnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kawan, biar luarnya dulu mudahan kawan. Kada rugi bujuran tupian orang mengganang kekasih Allah tu kada rugi. Pasti diperhatikan Allah, pasti dikabulkan hadatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Santai, santai. Sampai munnya kawat lah, munnya kawat sampai. Ya Allah, ulun ini biar tetap kaya ini aja bahasanya. Bahasa lawan Tuhan. Yang penting asal pian terus menambah kasih sayang pian, terus mencurahkan kasih sayang pian, terus pian tambah rahmat pian, kasih sayang pian, perhatian pian kepada kekasih dan kerinduan hati ini ya Allah. Itu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Secara tidak sadar Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad pun terucap selawat keluar dari mulut kita karena gejolak batin yang tidak mampu menahan rasa cinta dan rindu kepada Sayyiduna Rasulullah. Alam ganangan, alam musyahadah, alam pikiran, alam rasa yang saat itu kita rasakan menghasilkan suara yang begitu lirih memuji Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salli terus pian tambah ya Allah, anugerah kasih sayang pian. Pian punya gudangnya rahmat, pian punya gudangnya anugerah, nikmat dan segalanya. Ulun kada kawa ya Rabb membalas kebaikan, kekasih dan kerinduan hati ini. Sejujurnya ulun kada akan mampu, maka ulun memohon kepada pian, salli ala Muhammad, terus tambah anugerah pian kepada kekasih pian, terus tambah rahmat kepada kekasih pian, angkat terus derajat kekasih pian Sayyiduna Muhammad. Ulun mendukung ya Allah, ulun mendukung. Apa jawaban Allah? Azkurukum azkuruni azkurukum. Apa jawaban? Bujur wahai hambaku, jika seakan malam itu tempat berdialog dengan Rob, malam itu tempat sunyi yang hening, itu tempat berdialog dengan Rabbul Jalilur Rahman, bukan tempat mengingat aib orang lain, tidak. Tapi bagaimana hati ini ta'alluq, bagaimana hati ini punya hubungan khusus kepada Rabbul Jalilur Rahman Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga seakan-akan dialog itu benar wahai hambaku, bujur wahai hambaku, akulah yang punya rahmat, akulah yang punya kasih sayang, akulah yang punya gudang nikmat, maka akan aku kabulkan, aku akan menganugerahkan kasih sayangku kepada kekasih dan kerinduan hatimu. Itu kekasihnya Allah Sayyiduna Muhammad. Tapi engkau pun mendapatkan 10 rahmat daripada aku. Seakan terus di saat memuji Nabi Muhammad, di saat selawat ini terkeluar dari mulut kita, lantunan-lantunan indah
indah ini keluar, kada terasa air mata kita pun jatuh semakin deras menetes. Maka saat itu seakan kita berdialog dengan Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jujur, mata siapa yang sanggup menahan air mata? Air mata itu membuktikan ia punya cinta kepada kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai saksi dan bukti, sebagai nas yang nyata, ia punya kerinduan kepada Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan renung pegamat sadar kita, Allah memperhatikan kadar kehebatan kita. Allah memperhatikan kita kada dengan sebab kuatnya kita beribadah, kada sebab dengan banyaknya ilmu yang kita miliki, tapi ternyata jujur tanpa berkat Sayyiduna wa Habibuna Muhammad kita kada ada arti dan kada ada apa-apanya. Semua kunci dipegang Sayyiduna Muhammad. Enggak ada satu kunci kesuksesan kecuali berkat Rasulullah. Kunci dunia dipegang Sayyiduna Rasulullah, kunci akhirat dipegang Rasulullah. Kalau mau selamat dunia, pintunya Rasulullah. Kalau mau selamat akhirat, kuncinya Rasulullah. Anak kita menjadi orang zuriatan thayyibah, kuncinya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dekat, paraki, walau di dalam merasa. Beliau Nabi kita. Beliau Nabi kita, bukan Nabi orang lain. Kita nang seharusnya nang memperbanyak memuji Rasulullah. Kita nang seharusnya memperbanyak mengganang Rasulullah. Di sana ada tangisan. Kenapa? Kadang hati ini lebih banyak mengingat yang lain, kadang hati ini lebih banyak mengganang yang lain, kadang batin ini lebih banyak mengingat yang lain. Sebenarnya siapakah kasih hatimu? Siapa yang engkau rindukan di dalam batinmu? Tidakkah engkau punya rindu kepada orang yang sangat diharapkan dan didambakan syafaatnya? Siapa yang bisa selamat di negeri akhirat tanpa bibarakati syafaatil uzma Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Harus ada kesadaran kita umatnya Rasulullah. Berapa nikmat yang Allah beri, berapa nikmat yang Allah kasih. Sejak kita mulai kenal dunia, Allah anugerahkan nikmat yang luar biasa. Tidak ada satu nikmat yang sampai kepada kita kecuali berkat Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Ini jasa Rasulullah, ini kebaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kesadaran yang harus ada, perbanyak tafakur, perbanyak tafakur. Siapa tafakur sesaat nang dipikirkan ujar Rasulullah dalam tafakur, menurut dalam sebuah hadis, makhluk yang diciptakan Allah maka itu lebih baik daripada beribadah setahun. Dan kadada makhluk terbaik ciptaan Allah melainkan Sayyidul Kaunain wa Syafi'is Saqalain mahbubin 'inda Rabbil Masrikain wal Maghribain huwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dah inya pun nyaman. Menurang tuh balung bayi sirindu nyaman ya, nyaman. Tapi hati-hati ujar gurun, siapakan bujur-bujur. Menurang tuh sudah bayi sirindu pian menggigil kena awak bujuran. Kayak apa orang nang kerindangan itu inya. Kayak apa orang nang telah nang rindunya kada mampu ditahan lagi. Ya. Udah. Jadi ada waktu. 24 jam diciptakan waktu oleh Allah. Masa kadada nang 10-15 menit nang bujur-bujur santai, bujur-bujur tafakur, bujur-bujur kadada bangga nang lain. Mudahan ada waktu. Ini tuha ka hanum ka bini-bini ka laki-laki ka, semua kita umatnya Rasulullah. Kita punya hubungan, kita sebagai umat sidin sebagai nabi
beliau sebagai Rasulnya Allah, kita sebagai umatnya. Coba bujur-bujur haramkan diri kita. Siapa kita? Umatnya Nabi Muhammad. Kebaikan di diri kita berkat Rasulullah, ada bisi kelebihan berkat Rasulullah. Ini dan itu diulah Allah oleh Allah Ta'ala berkat Rasulullah. Karamkan bujur-bujur umat tenggelam dan karam di wujudnya Rasulullah, maka siapa yang timbul? Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Mun sawat kada melihat dasar bebujuran picak bujuran. Mun sawat tuh kada melihat masih seorang merasa berisi kehebatan, dasar bujuran picak bujuran. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Wa'lamu, kata oleh kamu, anna, bahwa fikum, di diri kamu mengandung rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu belapik tu sedikit, munya kada belapik ya bakuyak. Alhamdulillah. Nah, mudah. Jadi alhamdulillah, dan kita akan menghadapi bulan suci Ramadan. Alhamdulillah. Tadi telah dibawakan syair Ramadan, ya Allah. Tinggal penutup kena marhaban, ya Allah. Alhamdulillah. Karena ini belajar sudah, jadi gawi ya kena. Raqasani fi jawfil laili kanzani min kunuzil birri. Mudahan kawata gawe nggih. Ujar guru ulun melatih itu 2 rakaat kan dulu. 2 rakaat nggih kena ulang. Penting ada tafakur santai, nang hobi ngopi, nang hobi minum teh dulu, nang pelapar makan dulu. Nang pelapar kada kawaya lah. Apalagi bekas paisan ada lagi nggih. Anu gorengan undang galah ada, ya Allah. Makan dulu. Entai. Banyak nikmat juga kalau itu. Nikmat lah, ainun nikmah wa sayyidina Muhammad. Ini jadi cuma bila hendak minum supaya darah, daging, otak, sumsum kita nih anu darah ini anu marta. Jadi bila hendak minum tuh ini banyak lah. Kada haus kada kang ulun nggih. Ini banyak pandang bujur-bujur. Diulah Tuhan ini berkat nur Nabi Muhammad. Rasakan ini bujur-bujur nur minum, berarti kita menghirup nurnya Sayyidina Rasulullah. Ini supaya lakas mesra. Makan kayak itu juga. Ya Allah, apanya nang dimakan kayak itu juga barataan. Nggih. Nang masuk nur, nang mahadang nur, nurun ala nur wa huwa rabbul arsyil azim. Allahumma ya Allah ya nuran nuri tanawwarna bin nur wan nur fin nur nurika ya nur. Kada kedua nur itu. Ya Allah, bismillahilladzi warrahmanir rahim. Sang haja aku mensucikan nur Muhammad yang suci lagi mensucikan as-sa nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah ini semalam sudah, tinggal mengamalkan aja. Inggih munya kada tapi amalkan ada kawa. Ya Allah, nasib dari pelupa. Menasib pelupa itu ngarannya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Maka perbanyakkan olehmu dengan perbendaharaan itu akan bekalmu pada hari akhirat. Ini nasihat Imamul Ghazali rahimahullah ta'ala. Ini kutubnya ulum, menasihati kita, menasihati nafsu kita. Inggih, rasakan sidin sedang menasihati kita, bukan ulun menasihati pian. Siapa ulun? Ulun jujur kada lebih mulia daripada pian, jujur dan kada lebih alim daripada pian. Cukup yang alim itu satu je, yang mulia satu je. Jangan sampai kedua. Maka tiada mengkayakan akan dikau oleh perbendaharaan dunia ketika engkau mati. Tabungan di dunia nina, jangankan 100 juta, 100 miliar juga kada akan mengkayakan ikam. Inggih, bujuran. Nah, jadi bekal itu dipersiapkan. Mun hendak juga nanggasan sango tadi supaya kada kawa gurih ulun sayang bana lawan duit ulun ni ulun cinta. Ayo ha. Inggih.
Orang ini mengaji aja, artinya cinta, artinya sayang lawan duit, karena ini memandang duit ini berkat nur Nabi Muhammad juga. Itu Mbah dianggap paham dianya tuh. Ya kalau jadi sangka baik ya kita. Supaya apa? Kiri makan bedahulu. Kiri makan, ya kadang disitulah ada disedekahkan, ada gasan majelis ta'lim, ada gasan musalla, ada gasan masjid, ada gasan fakir miskin, ada gasan para guru yang mendidik anak-anak. Ya Allah, nggih, apalagi anak-anak tika juga kesian lapah gurunya tuh bujuran, yakanya wihangnya tuh bapaculan bisa terpacul, lagi nang anak seorang pemacalnya di situ, bah, ngaok guru kesian. Yang di rumah aja abahnya tuh kada sanggup tunjuk ke guru sitan, jadi sayangnya ibaratnya ada hak sosial pulang, ada jalan itu petitip wara, betitip wara, zahirnya kayak membariakan, hakikatnya betitip wara. 4 berkirim dan ini kada akan terpisah, barulah kena kita akan menikmati semuanya. Bahkan waktu hidup sudah ada diberi kabar oleh Allah Ta'ala, itu termasuk berkat hobi berbuat baik ada. Cuma jangan mengharap di dunia, sudah sekurang-kurang orang ikhlas itu, sekurang-kurang ikhlas itu mengharap pahala. Itu kalau lah itu sekurang ikhlas, kalau bang aku hendak jadi berbuat baik nih, hendak mendapatkan pahala atau surga, itu sekurang ikhlas sudah ayo jua. Cuma perhatikan nang sebawah-bawah ikhlas ini pun kadang kada tapi tagawi. Di mana bukti kada tapi tagawi? Maharap lakas kena nangaran pahala tuh kena kapan? Mati dulu. Bah, aku pang coba buat baik lawaninya, membantu benar, gisidin kesusahan aku menolongi, mbahnya jadi kada tahu lagi. Orang nak ikhlas manga apa ngar menolongi, membantu, membela dan seterusnya, bakal sekurang-kurang ikhlas mengharap pahala dan surga. Kapan itu kena? Kapan kena tuh? Mati dulu. Itu aja lapah sudah mengamalkan. Nggih pindah hendak tingkat nang paling tinggi, nang mahadang kena tu aja kada kawa, bapak buat baik mengharap kurang baik juga, luput sudah. Apa wajar Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, jikalau engkau berbuat baik dengan tangan kananmu, jangan pernah tangan kirimu mengharap kebaikan orang itu. Jikalau engkau mau juga minta, angkatlah kedua tanganmu, ada Allah yang mampu maha memberi segala-galanya. Jikalau tangan kanan ini mengasihi orang lain, jangan pernah tangan kiri ini mengharap balasan dari orang itu. Tapi jikalau engkau memang mau juga mengharapkan balasan daripada Allah, angkatlah kedua-duanya, mintalah kepada Allah, jangan kepada makhluk yang sifatnya makhluk. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kada selamanya keluargamu itu mencintaimu dan menurut akan atas dirimu, kada selamanya. Ada yang membenci, ada nang kada katuju, ada nang muar dan sebagainya. Kenapa? Dan itu bagusnya. Itu tuh bagusnya. Kada terima guru julun disambatinya oleh anu aja rancak bana menyambati bungol itu. Kadang dihina orang, dicaci orang, disumpahi orang, kadang ada diherani orang, bahkan dirangoti, bahkan nama rangoti ini kada jauh. Ngi orang higa rumah, bahkan orang serumah, bahkan sakalambu bisa yo marangoti. Ngi bagus saja. Di mana bagus? Karena Tuhan bagawi itu pasti membawa mengandung hikmah. Di mana hikmahnya jadi dirangotinya, jadi dimusuhi orang, jadi dibenci orang. Kenapa? Ini mengoreksi dan mengintrospeksi diri kita. Apa hikmah pelajaran Allah Subhanahu wa taala? Nyawa hamba ya Tuhan. Kesadaran yang pertama didapat hamba, lain Tuhan, lain Tuhan. Arti hamba ya wajar dihina, kalau sadar aku hamba, kada dihargai wajar aku hamba. Di saat semuaan itu datang, di saat semuaan itu muncul, makasih ya Allah,
hamba lain Tuhan. Makanya Allah mendatangkan garing, mendatangkan masalah dalam kehidupan. Allah menjuluki segala ujian dan cobaan. Gasan apa itu didatangkan Tuhan? Menyadarkan diri kita, kita hambanya Allah, bukan Allah Ta'ala. Kita ini hamba, bukan Tuhan. Nah, petugas menerima. Mau membahas ini, nerima kalau Allah tuh adil kada? Yakin? Ya adil kada Tuhan tuh? Yakin? Punya kada yakin ini kada beriman dengan nama Allah Al-Adlu, dan Allah punya nama Al-Hakim. Yakinlah, bujur. Ulun ku yakin sedikit. Awas kena ya. Ini harus terima. Membapak. Yakin kalau Tuhan adil? Berarti bila didatangkan Tuhan garing, bagus. Jaka kadang berdagang dibangkrutakan Tuhan, bagus. Jaka bisi anak bini dijadikan Tuhan ketujuh bermaksiat, bagus. Ya Allah, jikalau kita bisi sidang sanak ketujuh melaksanakan maksiat, bagus. Dalam kalimat bahasa kitab kada bagus bang, lain bagus jawabannya. Jikalau yang pertama Allah Ta'ala tadi berpunya nama Al-Adlu dan Tuhan Ar-Rahmanur Rahim, Allah punya nama Al-Hakim, Maha Bijaksana. Kesimpulan keseluruhan ilmu, puncak dari makam ilmu bijaksana. Ingatkan, puncak daripada ilmu, kesempurnaan ilmu adalah bijaksana. Bijaksana. Jadinya bijaksana tuh di atas pintar. Ya Allah, bijaksana tuh, maka akhlak Sayyidatuna Khadijah tuh bijaksana. Mengerti. Jika seorang istri itu mengerti, laki ini keuyuhan, kepanasan, STK keluar. Ya Allah, kadang nang mamayan dah. Mana sudah panas, mana otak pina panas, anu digauyang di mamai bos, bulik bini pulang ba mamai bah. Lenyak lombok perawit ini. Pertama, ini paling pertama, cumalah ya mudahan Allah beri paham kita beratan sedikit dulu nuraikan bahwasanya tugas kita ini hamba. Apa tugas hamba? Menerima ketentuan Tuhan dua, satu nyaman, dua sakit. Ya kalau kada selamanya yang didatangkan Tuhan nyaman, kada selamanya didatangkan Tuhan itu nikmat. Ada kalanya ujian dan cobaan yang disebut bala atau musibah. Dan tugas hamba menerima ketentuan Tuhan nang dua tadi, menerima ketentuan Tuhan. Dalam bahasa lain redha. Redha, reda itu menerima, reda itu di atas sabar. Reda itu masih kawat tokorihing babila garing, babila dihina orang masih kawat senyum, dan seterusnya. Kalau sabar tuh ada apa-apa membakut ya berdiam di mamai kuitan berdibuncuk pernah aja menjawab kada. Itu sabar mungkin ya sabar. Yang pertama itu reda. Reda itu apapun yang didatangkan Tuhan, seandainya nang semuaan kita nih, kita harus reda dulu. Keadaan nang seperti ini, keadaan keluarga kita nang seperti ini, keadaan jiran kita nang seperti ini, di atasnya itu awalnya adalah reda, menerima. Seandainya dilakukan Tuhan di diri kita baik, menerima. Kemudian seandainya, ini seandainya dilakukan Tuhan kepada anak dan istri kita, anak kita hobi bermaksiat, anak istri kita pun hobi bermaksiat, awal di atas adalah reda, terima dulu, terima. Kada terima ulun gurunya bini ulun bermaksiat, nah ini salah paham. Tugas menerima kalau tadi hamba, kalau jahat dan baik datang daripada Allah Ta'ala. Qadar baik dan jahat kedua-duanya datang daripada Allah. Tugas yang pertama apa? Menerima, reda dengan ketentuan Tuhan. Nang ini ditakdirkan baik, nang sikung ditakdirkan kada baik, anak yang pemulaan ditakdirkan baik, anak yang kedua ditakdirkan kurang baik, dan sebagainya. Tugas seorang ayah mengimani dengan asma Allah Al-Hakim dan Al-Adlu, dan kita bujur duduknya sebagai hamba. Yang pertama menerima, reda dulu. Nang tak salah tuh kayak ini,
nang tasalah to anaknya begawi maksiat, bininya bermaksiat juga, kadang sanaknya bermaksiat juga. Aku reda sudah mun ketentuan Tuhan. Nah ini luput. Di mana luput? Luputnya menerima bujur, tapi menerimanya kadada usaha dan ikhtiar berikutnya. Jadi yang pertama, dan ini salah, reda itu di atas. Ngalih ke inilah kenapa tadi kita kemarin hai hamba tadilah inggih hamba. Reda itu di atas. Setelah kita terima ini ditakdirkan baik, ini ditakdirkan kada baik, ini ditakdirkan kada baik, ini ditakdirkan baik. Yang pertama reda. Reda cuma andakan reda ini di atas. Kemudian tunggu perintah ayat berikutnya. Apa tugas? Nasihati. Jadi kalau punya istri yang ketujuh bermaksiat, nasihati. Ini tugas. Siapa yang menyuruh menasihati? Allah. Siapa menyuruh memberikan nasihat yang terbaik, mendidik dan melajarinya? Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ini bujur. Jadi semua anang di atasnya itu jangan dicampur, inilah jangan dicampur. Ketika apapun yang didatangkan Tuhan, terima dulu, kemudian tunggu perintah berikutnya. Nah, perintah berikutnya mengajak manusia kepada kebaikan. Wa takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ini Quran menyuruh. Kenapa jadi hendak membaguskan bini? Tuhan menyuruh. Nang pemulaan tadi terima dulu. Reda dulu. Kadang ada kawan yang menimbulkan ini kecuali Allah, kada kawan yang memunculkan kaya ini kecuali Allah. Tugas berikutnya nah itu sama menang alih orang garing aja. Orang garing tuh pada permulaan terima dulu, terima, maka bujur kada nyaman pian. Di saat Allah menghendaki menentukan kita sakit, di saat itu pula kita mengharapkan sembuh, hati ini kada akan rasuk dan kada akan terima dengan apa yang ditentukan oleh Allah. Awalnya itu terima dulu, tunggu perintah berikutnya. Nyawa disuruh berobat, ujar Tuhan berobat, ya kalau ikhtiar tadi. Nah ketika berobat melaksanakan suruh Allah Ta'ala, ketika berikhtiar melaksanakan suruh Allah Ta'ala. Sembuh alhamdulillah, kada sembuh kada apa-apa, hamba bang, hamba. Kayak itu ya, bertahan di dalam berusaha, di dalam bakawan, di dalam beciran gitu. Jadi pemulaannya tuh terima dulu. Cuma reda ini di atas. Hanya mbah turun, seandainya tadi bini kita ketujuh bermaksiat, anak kita ketujuh bermaksiat, bahkan anak kita mungkin kata pipa asian, terima dulu. Kadang kau mendatangkan ke itu kecuali Allah. Tugas kedua, maka didik, pelajari dan nasihatinya. Maka tang terakhir doakan, doakan. Yalah. Nah, cuma di dalam akhlak dan adab orang belajar tasawuf, di dalam mendoakan anak itu wani jujur, wani jujur. Tasawuf itu kan adab, tasawuf itu kan akhlak, termasuk disebut ilmu batin namanya. Nah, petugas dalam mendoakan anak itu jangan merasa anak itu milik kita, tetapi anak itu miliknya Allah. Mun anak tuh merasa milik kita, ujuran tuh, uyuh. Coba kembali ke asal. Baharu kalau alam, mun alam baharu apa artinya? Kadada kalau asal. Siapa nama ada kan? Allah kalau nang memunculkan kita nih Allah kalau, dan kita nih dimunculkan kada daya dan upaya. Lihat nang baru dilahirkan, jaka kada menolongi kau apa juga. Itulah sifat kita nang sebujurnya. Berarti kita ini ditolongi Allah dan itu bujur. Dan kita dihidupkan ke dunia ini berikan nikmat ijad. Ini memang dita'alluqi oleh sifat hayy, oleh sifat hayatnya Allah subhanahu wa ta'ala.
Nah jadi oleh karena itu kita barataan nang bujur duduknya menjadi hambanya Allah subhanahu wa ta'ala, kadeda sesuatu apapun nang kawa mendatangkan nyaman dan sakit, bahagia dan duka cita, ujian dan cobaan semuanya, kecuali hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Itu keyakinan kita sebagai hamba. Tugas berikutnya menerima. Setelah menerima, tunggu perintah berikutnya. Ya Allah, nah ini jangan nanggaring baubat. Ya Allah. Nah. Kemudian untuk meneruskan nang tadi, penting wani jujur di dalam mendoakan para putra putri kita itu. Jadi anak itu adalah amanah daripada Allah subhanahu wa ta'ala, bukan milik kita. Bukan milik kita. Terkadang kita pengen laki-laki nang hadir perempuan. Terkadang kita pengen perempuan nang hadir laki-laki. Nggih. Ya Allah. Ada juga nang baka karasan nang abah hendak laki-laki, nang umah hendak bini-bini. Nggih. Bingung malaikat pas banjir keluar. Jadi kabul kedua-duanya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih wani jujur, arti wani jujur berarti dasar kada milik kita. Ya Allah, dan nasihat-nasihat yang terbaik kita curahkan kepada mereka semata-mata menyampaikan pesannya Allah, pesannya Nabi Muhammad. Di saat kita menasihati anak kita, laki-laki ka bini-bini ka, jangan rasa akan kita nang punya hukum. Kebanyakan kuitan ini nang kadang tak salah, kadang mengerti. Di dalam ilmu tasawuf disebutkan, ketika kita menasihati siapa kata khusus anak dan anak kita, keluarga kita, ini hukumnya Allah. Nang mahandaki wal takum ummatu yad'una, nang disuruh mengajak kepada kebaikan adalah perintahnya Allah. Artinya bila dalam salah, jangankan anak, jangankan bini, kita pun harus mengikut aturan Tuhan. Nggih. Nang kebanyakan tasalah tuh merasa hukum seorang. Bila anak kada maasi lalu hamok. Kenapa jadi hamok? Merasa ucapan kita ini milik kita. Seharusnya kita ini menyampaikan pesannya Allah, menyampaikan pesannya Rasulullah. Mereka kada kau menurut, berarti mereka kada menurut dengan Allah dan Rasulullah. Nyawa jangan tersinggung. Bilanya tersinggung, nah ini tasawuf kada jalan. Tasawufnya kada jalan. Karena satu, pemahaman yang tersalah, anak rasa milik seorang. Kemudian ketika memadahi menasihatinya, ketika inya kada masih merasa nang kita sampaikan ini milik kita, padahal ini pesannya Allah, hukumnya Allah, aturan Allah untuk mengajak manusia ke jalan kebaikan dan agar jangan melangkah di dalam kemaksiatan atau kemungkaran. Itu nasihat dan pesannya Allah yang disampaikan Nabi Muhammad. Berarti di saat itu kita sedang menyampaikan pesannya Allah. Mun ini pesannya Allah, kenapa jadi tersinggung? Mun tukang pos mengantar surat, kenapa jadi tersinggung? Apakah isinya di dalam itu? Nah ini kenapa yang disampaikan? Supaya bujur duduknya di hamba. Mun rasa memiliki hukum dan pesan itu ampun kita, wajar tersinggung. Kenapa tersinggung? Karena merasa milik seorang, berarti belum bujur jadi hamba. Belum bujur jadi hamba. Hamba itu fakir, hamba itu papa, hamba itu kada baisi dan kada mau baisi selama-lamanya. Makanya kalimat apapun yang keluar dari mulut kita kada pernah hinggap dan kada pernah berdiam, kecuali semuanya itu adalah anugerah daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau datangnya pesan itu daripada Allah, maka Allah juga nang menerima akan dibuntung nih. Mun Allah kada dimentaluki kudrat dan iradatnya, buntung ini kada kau berpandai dan kada kau berbicara. Berarti milik Allah juga. Nah, kalau surah alhamdulillahi rabbil alamin, tidak ada lagi milik yang lain, semua milik Allah Ta'ala.
segala puji itu hanya milik Allah Ta'ala. Pujian lawan siapapun, sanjungan lawan siapapun, sampai kayak apapun sehabis-habisnya memuji Rasulullah, tetap hakikatnya memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kehebatan di diri Sayyidina Rasulullah adalah nampak qudrat dan iradat Allah. Kehebatan di tangan wali-wali Allah nampak benar kehebatan qudrat dan iradat Allah. Semua kelebihan yang kita lihat, jeli-jeli mata kita melihat, maka semua itu adalah kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sedang berhadapan dengan kekuatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan kita diberi paham. Jadi nang didatangkan Allah tu terima rida dulu. Kada kawa mentakdirkan anak kita tu kada baik ini kecuali Allah. Pian apalagi orang nang masak tauhid tu kurihing jasilin. Ya Allah. Mungkin ingat aja lagi ya. Nang guru nih kuitan ratan bemajelisan nang anak pekuliling jangan daraan itu pacul kanaputnya kada gampang nyaringnya pian wah kadang-kadang ngaran lagi sampai murid tuh kada sanggup mendengar sampai bocap lawan guru nang di muka tagur pang anak pian artinya tagurakan anak pian nang maajar nih kuitannya nang anak tadi kita napa jawaban sini gawiannya jua nah ya apa pian nah orang anu karam bujur sudah kita enang masuknya lain munsidin masuknya mungkin dikir ke telinga enggak kita ini masuknya tetap bunyi kenaput jua nah ini nang mau kena enggak jakanya masuknya tuh kalimat dikir asik aja mungkin tapi nang bunyi kenaput itu dasar kenaput juga nang termasuk lalu mau kayak jakanya mau apapun bunyinya ya kalau apapun bunyinya terbunyi apa aja tapi bila masuk ke telinga kita bunyinya zikrullah nah iya bunyinya tuh zikrullah ya munnya bunyi suling tetap suling juga munnya bunyi nang dangdut tetap dangdut juga ini kedusah undangnya sudah kada apa-apa lagi tapi tetap bunyi itu juga masuk balong ngarannya ini balongnya masuknya itu nah iya nah pendengaran kita dah. Alhamdulillah. Cuma jangan salah paham darilah itu bila salah paham bilangnya tergabung kalau pang anu aku redaai dididik kada dilajari kada dinasehati kada disambur kada artinya toh kada hakon anu minta berkat anu daripada orang-orang soleh para guru toh kada hakon nggih tetap yakin lawan Tuhan dia bujur tapi Tuhan bola sebab nyawa bila ada menghargai sebab berarti kada menghargai Tuhan unda jadi Tuhan maulah dunia ni bersebab memangnya Tuhan kada kawa kada bersebab kawa tapi Tuhan malah jadi bersebab makanya diciptakan khalaqtul khalqa ciptakan satu makhluk yang diberi nama Nur Sayyidina Muhammad berkat nur inilah alam semesta diulah oleh Allah Ta'ala sebab ngarannya mun anda kada bersebab kawa benar sidin tapi sidin melajari oleh karena itu hargai sebab karena di dalam sebab ada kisah Allah Ta'ala juga tapi sebab tetap lain Tuhan dan sebab kada akan memberi bekas tapi tetap digawi ya Allah ilmu dan amal tetap dituntut dan diamalkan tetap digawi ya Allah amal tetap cuma jangan bertuhankan ilmu dan amal jangan berasa ilmu rasa masuk surga sudah luput karena orang masuk surga itu dengan rahmat dan anugerah Allah Ta'ala ya Allah itu kalau lah kan kada dengan sebab kada dengan alim tuh berapa banyak orang alim nang diambil Tuhan ilmunya hari ini mungkin kita ahli ibadah untuk hendak membalik bisa aja kita nang terubah kena jadi oleh karena itu tetap minta istiqamah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala agar hati ditetapkan dalam kebaikan dari hidup sampai wafat kita tetap istiqamah di dalam kebaikan terkhusus iman yang sempurna sehingga husnul khatimah bi ghairi hisab amin ya rabbal alamin.
Mudah-mudahan kita ini berataan manu jadi pemimpin ngarannya. Ya Allah terusus nang sudah bisi anak, nang bisi dang sanak. Ya Allah berataan. Jadi semua lah mudah-mudahan nah apapun yang didatangkan Tuhan paham sudah, mengerti sudah, anu kawa sudah apa ngarannya. Inya orang-orang betanda, orang beilmu tu kawa menjawab permasalahan apapun yang didatangkan Tuhan beilmu ngarannya. Munya sekadar kau menjawab pertanyaan orang ya, belum tentu lagi. Datang masalah kepadanya, tak ungut jua sekalinya. Nah, arti kau menjawab pertanyaan setidak-tidaknya mengerti siapa Allah dan siapa kita dan siapa Allah. Kita adalah hamba, selama-lamanya hamba. Kayak apa aja mengaji tetap hamba. Kalau pengubah jadi Tuhan gak ada. Itu jadi mau garing, lalu sadar kenapa jadi garing, hamba jakanya Tuhan gak ada bagaringan. Nggih bujuran. Biarlah behera kada kami kada ni behera pembaunya pada Tuhan luput banget. Isapan jati. Nah, bapak kisah ilmu potongan jadi Tuhan luput banget. Jadi itu hikmahnya jadi panggaring, jadi pang diberikan ujian termasuk makian, caci maki, hinaan, hamba ujuran tuh tapi apa lagi cuma ini dalam mainnya di dalam lah mainnya ini di dalam yaitu hati atau batin atau rasa ada di muntung biar bucap aku tahan biar disambati apakah dasar bebungulan jangan pian kenapa tadi gara kawan di muntung mainnya tuh di qalbu, mainnya tuh di hati, mainnya tuh di batin, mainnya tuh di rasa. Dan orang kada perlu tahu, orang tuh kada perlu tahu. Cukup kita dan Allah. Itu kalau jadi Ibnu Ibad tuh dalam Syarah Hikam, jangan sampai ada orang lain antara hamba dengan Robnya, antara Rob dengan hambanya. Jangan sampai ada berdiri orang lain, artinya ada tukang tilai. Lagi seorang tukang tilai, jangan. Alhamdulillah. Jadi Mbah Ridho tunggu perintah Tuhan berikutnya. Itu Allah lah. Nah gitu. Jadi bukan reda itu melihatakan. Kalau bang anak ketujuh bermaksiat, anak wani lawan kuitan dilihatakan. Aku redanya sudah biar dibunguli anak biar disambat. Nah ini luput ngerennya. Ini reda nang salah mandak. Ini bila sudah salah mandak tuh zalim hukumnya. Ini sandal tak kepala ngarannya. Ini luput. Redan itu di atasnya, pahamlah di atasnya. Ini sengaja ulun pulang buliki kalau pina bujurnya koler apa mana ini. Ini di atasnya. Reda tuh penerimaan pemulaan. Perintah berikutnya apa? Nah ya Allah, perintah berikutnya kamu ya kalau dididik, dilajari, dinasihati, dipadahi ya kalau lah didoakan dan seterusnya. Tapi sejujurnya kunci terakhir itu mudahan basic keyakinan nang bujur. Jikalau ini anak kita, ini bini kita, dan silahkan buktikan, jangan pernah ada masuk banyu sedikit pun, yakin anak ini dirubah oleh Allah Ta'ala. Ya Allah, ulun yakin anak ulun ini pasti pian rubah. Doanya juga dikuati, ya Allah, doanya dikuati, yakin. Amun umah abahnya kada yakin, orang kampung sudah memusuhinya, jiran tetangga sudah kada senang, siapa lagi nang mendoakannya nang yakin lawan Allah Ta'ala. Hendak jadi apa? Inya umatnya Nabi Muhammad dan inya hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bawa nama kekasih Allah kepada Rabbul Jalilur Rahman, nama Sayyidina Muhammad. Mudahan anu ini umat pian ya Rasulullah, ini umat kekasih pian ya Allah, ini umat kekasih pian ya Allah, anak ulun ni umat kekasih pian, kasihan Rasulullah ya Allah, mun kada pian ampuni dosanya, ampuniakan ya Allah, rubah akhlaknya. Ulun yakin pian mampu dan kawa merubah anak ulun nang asalnya ahli maksiat menjadi orang yang baik menurut pian. Rubah ya Allah, yakin. Jangan lonjong-lonjong bulat, jangan. Nggih, mun lonjong-lonjong bulat, dua kali lonjong bulatnya sebutingnya lonjong pulang gena. Yakin bujuran. Ini amalan wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bujuran. Yakin, jangan ragu-ragu. Jangan baik juga ke anak ko ni. Kada kena selamat. Mun kuitannya jeung kayak itu apalagi orang lain, siapa nang mendoakannya siapa?
Mun sudah orang lainnya sudah membencinya, jirannya sudah kada katuju, keluarganya sudah kada katuju, siapa lagi yang mengangkat kedua tangan di sepertiga akhir malam mendoakannya? Siapa lagi? Siapa harapannya agar Allah mengampuni dosanya dan agar Allah Ta'ala ridha kepadanya? Mudah-mudahan barataan kita nanti apapun keadaan kita, apapun belangnya, mudahan ditakdirkan barataan dalam keadaan baik menurut Allah Ta'ala. Setidak-tidaknya kalimatul thayyibah, kalimatul la ilaha illallah terucap dari mulut kita barataan. Amin, Allahumma amin. Kada gampangan la ilaha illallah tu, kada gampangan, kada gampang. Nggih. Karena orang nak mengatakan itu dosanya diampuni. Orang tuh hendak meninggal walau nang paling banyak di kampung itu dosanya, tapi nya kau mengatakan itu berarti dosanya diampuni. Kada kau mengatakan bila dosanya kada diampuni. Inggih. Nah, berarti tanda dosanya diampuni. Orang non muslim do biarnya beristighfar minta ampun tetap kada diherani Tuhan, tapi bilanya mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 60 tahun hidup ya semua dosanya diampuni Tuhan. Atau dalam kalimat lain asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Diampuni Tuhan kada? Ampuni Tuhan. Kalau nak salah bayi yang hanya lahir kalau inya, itu menandakan kalimat tauhid lebih afdal daripada kalimat istighfar. Karena itu ada istighfarnya sudah. Apalagi mat bujur-bujur ya Allah, nanglanya tuh amanu 7 harakat, 7 alif 14 harakat ya Allah. Anu ilanya tuh 2 harakat 1 alif, Allahnya tuh 7 harakat 14 harakat 7 alif, maka 40.000 dosa besar diampuni Tuhan. 40.000 dosa besar diampuni Tuhan. Cuma ini dosa besar lawan Tuhan lah, bukan lawan makhluk. Nah, diampuni. Maunya habis rumah abahnya pulang, maunya habis di keluarganya, maunya habis jirannya. Untungnya muka itu jauhlun babejiran lawan tuan guru ja kada uyuh, biar aja maksiat jangan luput nih tuh ngarannya. Alhamdulillah. Kawaja kalau lah mudah. Jadi nang sakit terima dulu, batunggu perintah. Kenapa perintah orang nang garing berobat? Kenapa berobat? Melaksanakan suruh Allah Ta'ala. Nah itu Allah. Nah kayak orang bagawi turun buka toko melaksanakan suruh kekasih bang. Munjar abah itu. Kenapa jadi buka toko? Bismillah melaksanakan suruh kekasih. Disusun barang. Ya kalau karena melihat barang itu ampun kekasih lalu disusun rapi. Kadang merasa ampun seorang betuntong siapa nang dihadangi pula kekasih jiwa. Kaitnya lo rami duduknya tuh rami pian. Mun mahadangi manusia lalu lapah. Mun mahadangi kekasih kalau nang mendatangkan manusia itu hakikat kekasih. Kadada nang bujur jadi kekasih kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu juga gawi apakah? Unjunan makinnya ya Allah. Unjunan itu menghadangi apa? Menghadangi kekasih. Menghadangi kekasih mendatangkan nih kadada bergerak satu benggi darah pun tanpa izin Allah Ta'ala. La tataharrakat dzarratun illa biiznillah. Rami bujuran itu. Itu nang paunjunan untuk kada ingat bulik nggih. Untung bang kada ingat apa ngarannya, masih ingat lawan anak tuh. Nggih munnya sudah kada ingat lawan anak bini lagi ya nang sampai nang 90 hari 99 hari itu kada boleh kada diarwahi oleh bini. Untung bini kada belaki di rumah. Udah gampangan 9 itu 3 bulan dia. Asik kalau hanya menghadangi kekasih. Membanya jerojot tuh rasa kekasih datang. Yalah, munya masih toman, masih pepuyo, masih undang bah. Kulitnya mbah menundang kada berkulit penyelumur. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Bapak
Ujar Imam Ghazali dalam kitab sini kada ujar ulun kada nang bujur jadi kekasih itu Allah, nang kada teman paling setia kecuali Allah, kada ada orang nang paling hampir kepada kita kecuali Allah, kada ada nang paling kada pernah melupakan lawan kita kecuali Allah, kada ada nang kada pernah mencintai kita walau sedetik kecuali hanya Allah. Apa lagi pian? Kada ada nang paling sesetia kecuali Allah Ta'ala. Apa ujar Tuhan, wahai hambaku, sejauh manapun engkau meninggalkan aku, sejauh manapun engkau bermaksiat, sejauh manapun engkau berlari, aku tetap menunggumu wahai hambaku, kapan saja engkau kembali. Arti kembali mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku tetap menerima. Walau hati ini kadang mencintai itu, mencintai ini, mencintai itu, walau sisanya aja lagi mencintai Allah, tetap Allah hadangi. Ini kada balu-balunya dihadang, kada lagi anu datunya baluk itu dihadangi juga. Yalah. Sejauh manapun engkau berlari, sejauh manapun engkau melangkah meninggalkan aku, kata Allah, aku Rabbul Alamin, tetap menunggumu, tetap menhadangi, yaitu untuk bertaubat kepada kadada sesetia Allah. Selama nafas ruh itu belum sampai ke tenggorokan, masih ditarik oleh malaikat itu sampai pusat, bertaubat diampuni Tuhan aja lagi. Ini kan dari ujung kuku, ujung batis deh sampai lintuh, tahannya stomat, ditarik pulang sampai pusat, tahan pulang. Nah tarikan yang terakhir ini belum sampai sini sudah tutup sampai tenggorokan, habis saya lagi. Makanya batis itu dingin berdahulunya. Kalau orang hendak meninggal itu untuk berakantum, nah itu Allah alam langsung berarti ya Allah. Ini orang garing, alhamdulillah. Lagi nang di toko itu nang mahadang hakikat Muhammad ya Allah, nang datangnya Allah Ta'ala. Nah ramai. Kenapa? Karena pasti dicintai sudah. Allah sayang benar lawan kekasih sidin, Allah sayang benar lawan Rasulullah. Allah luar sayangnya sampai apa yang diinginkan Rasulullah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayang benar. Bagi apa lagi nih itu pang sudah. Punya makhluk lawan makhluk juga kayak itu anu rugi kita makhluk ini macam-macam tuh pang sudah. Alhamdulillah. Nah jadi mudah-mudahan lah anu kada dapat apa itu sebagai bekal kita baratan anu mudahan kita, anak bini kita, keluarga kita khususnya, mudahan kita paham apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah lebih alim daripada kita, Allah sangat alim. Kita ini jujur nang paling bungol yaitu kita bujuran Rabbukum a'lamu bikum. Mudahan apa yang diinginkan Allah kita paham, apa yang Allah kehendaki kita mengerti, apa yang Allah nang menghendaki kita nih baik, mudahan kita diberi mengerti dan paham oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hamba Allah, mudahan Allah memberi kita mengerti dan paham sehingga di dalam akhir kehidupan ini kada bahwal lagi lawan Allah Ta'ala, yaitu raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyah wa rasulah, amin ya rabbal alamin. Dan bujur jadi hamba Allah Ta'ala. Dan anu paham aja kalau itulah harus diulangi lagi. Mudahan anu reda aja tuh baratan. Cuma di atas daripada itu batu tugas kedua apa yang harus diselesaikan. Nah itu, dan itu diberi imbalan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dan baca olehmu pada ketika hendak guring, hendak tidur itu, ini doa hendak guring. Jadi sekali-sekali baca. Jadi nang kada bakitab kena minta fotoakan sudah semalam jualah. Nah ini gini baca, berarti kita nih itisal ngarannya bacaan ini. Bacaan ya. Bismika Rabbi wa da'tu wa janbi wa bismika arfa'u faghfir li dhanbi Allahumma qini 'adzabaka yawma tab'asu ibadak Allahumma bismika Allahumma bismika ahya wa bismika amut a'udzu bika min syarri kulli dhi syarr wa min syarri kulli dabatin anta akhidhu bi nasiyatiha antal awwalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai' Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha laka mamatuha wa mahyaha Allahumma in ammasaha faghfir laha wa in ahyaytaha fahfazha biha tahfazu biha ibad
عبادك الصالحين اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم أيقظني في أحب الساعة إليك واستعملني بأحب الأعمال لديك التي تقربني إليك زلفى وتبعدني من سخطك بعدا وأسألك فأعطني وأستغفرك فاغفر لي وأدعوك فاستجب لي. Setelah itu maka baca olehmu ayat kursi dan amanah rasul hingga akhir surah, dan baca olehmu qul huwallahu ahad dan qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas dan surah tabarakalladzi biyadihil mulku. Dengar tabarak bagus lah ini panjangnya gurunya. Tabarakalladzi ini hendak aja kalau dihabiskan, dan hendaklah engkau yakinkan dan hendaklah engkau banyakkan berzikir hingga tertidur, dan sunat tidur itu atas taharah suci daripada hadas kecil dan hadas besar, dan jika ada taharah itu dengan tayamum sekalipun. Dan ketika kita membaca yang demikian dalam kitab ini, kita terittisal terhubung dengan Imamul Ghazali rahimahullah ta'ala. Jadi sanadnya itu sampai baik pada Imam Ghazali, dan masuk ulama yang paling dicintai Rasulullah, Al-Qutbul Ulum Al-Imam Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Jadi bacaan ini kada dengaran lagi bujur, kita niba sanad ittisal terhubung, mudahan sekali barang nang lengkapnya dibaca seumur hidup. Ittisal ngarannya kita ada gampangan, maka ujar guru ulun ketika kita membaca kitab ini sama berguru langsung dan Syekh Abdul Samad bin Abdurrahman Palembani. Siapa guru sidin? Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Ya, no, pada gampang dan terhubung dengan itu kalam bayang. Jadi nang nyaman paling kada dulu ayat kursi amanah Rasul, ya Allah. Qul tadi qul wallahu falaq qul rabbin nas tabarak hafal aja kalau insyaallah pada hafal bebuku nggih nya bacaan ini jangan beda mengantuk barang jangan mengantuk ada ta baca lagi bujuran dah nggih sekali menguap guring lagi ini nang belum hendak guring dah, makanya pembacaan itu kan hendak guring bukan nang guring. Sudah nang 5 watt itu lagi kada hawa membaca nang la ilaha illallah kita salah-salah sudah. Nah nggih mudah. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, barang siapa berbuat yang demikian itu niscaya naik rohnya itu kepada aras, dan disertakan akan dia pahala bagi orang itu berbuat sembahyang semalam-malaman hingga bangun daripada tidur itu. Alhamdulillah, mudahan malam ini dibaca lah insyaallah. Ini malam dibaca, roh kita itu naik ke aras dan disertakan akan dia pahala kayak orang sembahyang semalam-malaman, kayak orang beribadah semalaman. Nah, mudahan lah, mudahan kawan. Jadi bagus juga guru bahari dalam hati aja bang. Dalam hati sudah kalau disampaikan dalam hati hendak guring itu termasuk membaca ana fi jahi Rasulullah. Cuma dalam hati aja. Guru ulun melajari dalam hati aja ana fi jahi Rasulullah. Sampai ketika kita dimanapun, jaka kawat tuh hati itu nah jangan pernah kosong. Barang bagi orang, bagi kita nang kata mengerti ini di hati itu nah jangan pernah pelupaan ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasul, di hati lah. Ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah. Ya Allah, ya Sayyidi ya Rasulullah, Yasin ya Sayyidi ya Rasulullah. Yasin itu qalbul Quran, wa qalbul Quran Yasin. Yasin itu ya-nya ya, sinnya Sayyidi ya Sayyidi, wati ya Rasulullah. Di hati itu Majikir hati itu sudah bertetap, dikir hati itu Allah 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 itu dikir hati. Dan jantung itu juga, jantung itu pasti memuji Allah. Apabila nya kada memuji Allah pasti hancur, pasti memuji Allah subhanahu wa ta'ala. Nya ada zikir telinga, ada zikir mata, ada zikir muntung, ada zikir hati, ada zikir jantung, ada zikir muntung, ada semua. Sampai berjalan itu aja berzikir. Kalau bilang la ilaha illallah, nah berzikir semua. Pasti seluruh batang tubuh ini tujuannya memuji Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Ya barang 10 kali kah, maka ketika roh kita itu guring, roh kita itu langsung disambut oleh Rasulullah. Karena
ya apa ngarannya, ana fi jahi Rasulullah, aku di dalam hadratnya Rasulullah. Ketika kita minta kepada Allah, ana fi jahi Rasulullah, aku di dalam hadratnya Rasulullah, maka kada akan pernah keluar rohaniyah kita itu daripada hadratnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi senantiasa roh itu ketika orang guring tuh makanya mimpi macam-macam. Ada nang ke hutan, berarti rohnya tadi perjalanan ke hutan situ. Nggih, ada nang di Haga Tadong ada juga. Nggih. Rupanya bukan penadungan yo. Macam-macam, jadi ada nang ke laut rohaniyahnya, ada nang ke mana, agar rohaniyah kita itu tetap berada di hadratnya Rasulullah. Ana fi jahi Rasulullah, ana fi jahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku di dalam hadratnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan apabila engkau bangun daripada tidur itu, maka perbuat oleh kamu akan perbuatan yang telah engkau ketahui dahulu itu, dan kekalkan olehmu atas kelakuan itu selama ada umurmu. Kayak itu aja sidin. Bangun adab, bangun guring sudah semalam diuraikan sidin dalam kitab sini. Ya Allah, penting bangun guring itu kada mikirakan dunia itu barang dulu. Lah, makanya ulun sering menyampaikan malam ini nanti tes barataan nang pina potongan, pina parak lawan Tuhan, pina nafsu ni luar biasa membunguli bujuran dah. Malam ni guring kalau kena lah, guring barataan. Ulun kada guring tukang guru aja. Kayaknya guring dia ada apa? Guring. Kena bangun guring tu apa pemulaan nang kita ingatkan. Itu cermin hati kita. Apa kita bujur taqarrub illallah wa rasuluh, apa hati kita nih hubud dunia. Bilanya bangun guring HP dulu diingatkan, atau anu kah sawit kah kalau pindah dicuntan orang dunia. Hati-hati, cuma latih hendak guring tuh ingat Allah, ingat Rasulullah, maka insya Allah bangun guringnya ingat Allah wa Rasulullah. Jadi malam ini silahkan mentes masing-masing dengan satu persyaratan, kada boleh menakuni orang lain walau bini seorang. Kena bujung bakalahi. Yang pian apa tadi? Oh iya ulun yang ingat anu aja kopina pohon sawit kita di anu orang, iya ikam nih memikirkan dunia aja. Bujong bamamai bakal lahi ya, gara-gara guru aja. Makanya dengan satu syarat kadusa manakuni orang lain, siapa aja kalau bini kita aja, kita hendak apa ngarannya merasa-rasa hati kita nina bujur ka sudah parah lawan Tuhan kada kah amunnya balom lalu dikuyaki dibuang nih apa nang maulah pinaranggang tu apa kada lain kada bukan di antaranya dunia terlalu mencintai dunia. Koler bana berpisah lawan dunia tu koler benar. Berpisah lawan nyaman dunia tu na koler benar. Nggih. Ya sampai kolerin jaka bersepeda atau kempes bannya itu hamuk, sepedanya dihampas ya kalau ditinjak pulang meninjak batis luka sepeda hancur. Nah ya parut lapar. Kada hendak mana berpisah, kada hendak berpisah lawan nang nyaman nih tanda tuh. Tanda. Kan nyaman kalau bersepeda ya Allah. Nah, pedanya pecah bannya jaka jauh lagi orang menolongi kada. Jaka orang ini dikawai kada heran menyumpah pulang lawan orang kan. Saking luar biasanya. Kenapa salah orang? Pada juga guru kada akan menolongi lalu aja. Handesar Allah buntungnya kada memberinya izin. Ujuran dah jika Allah membukakan, jika Tuhan tu membukakan, jangan manusia warikin kau menolong pian. Kumpulan ninya menorong menjurung pekap nang kada bana ya kawan. Samut ja kau alhamdulillah. Nah itu nggih, dan yang terbesar akuan. Tadi bangsa insyaallah mudahan sedikit demi sedikit bagamat duduk akan diri bujur jadi hamba Allah, bujur jadi hamba Allah, bujuran anu hamba itu mulia punai, hamba itu mulia, hamba itu pangkat nang paling diketuji Rasulullah, nang paling disenangi Nabi Muhammad, nang paling dicintai Nabi Muhammad. Subhanalladzi asra bi'abdihi
ketika Allah menyatakan bi abdihi, ini paling menggembirakan Rasulullah, paling menyenangi Nabi Muhammad, dan karena paling menyenangkan Rasulullah. Kecuali bi abdihi, abdihi inilah yang sampai berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Mun kada bujur duduk aja di hamba, kada akan sampai. Nang bujur jadi hamba siapa? Wa Sayyiduna Muhammad sorang. Nah, karamakan tenggelamakan di dalam wujud hambanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyaman. Alhamdulillah. Kemudian terakhir dikit ya umur kita nih lagi bujuran tuh. Bujuran kayak apa jadi dok sini paling lawas 200 tahun lagi. Nggih lawas benar. Bagian shot bakulat senjata mukmin. 200 tahun lagi hidup. Alhamdulillah. Dan ketahui oleh wahai orang yang menjalani jalan akhirah, bahwa sehari semalam itu 24 saat dalam kurung jam. Maka jangan engkau tidur di dalam sehari semalam itu lebih daripada 8 saat atau jam. Maka memadailah akan dikau jika engkau hidup 60 tahun, maka hilang umurmu itu 20 tahun di dalam tidur, yaitu hilang 1/3 umurmu. Jadi bagi 3, umur 30 tahun berarti 10 tahun guring, 20 tahun jenang bangun, nang bangun tuh separuh maksiat separuh baik lek. Nah itu. Jadi nggih guring itu sudah ading mati. Cuma bila nang jagar bamaksiat ya baik guring juga pulang kan itu. Nggih. Intinya alhamdulillah. Nah jadi insyaallah kada kawaja sampai insyaallah kena faidatun nafisatun fi bayani salati tasbih wa fadilatiha. Insyaallah jadi sampai sini aja malam ini. Alhamdulillah. Dan insyaallah malam ini untuk sementara pengajian terakhir di majelis ini. Jadi mudah-mudahan kita lah barelaan barataan pemaafan wa'fu wasfahu. Jadi saling memaafkan satu dengan yang lain. Mudahan hati ini kada bisi benci dengan siapapun dan kada punya dendam dengan siapapun. Mudahan dibersihkan hati kita menjadi hati biqalbin salim. Amin ya rabbal alamin. Apa nang kita tuntut barataan sama-sama ulun juga dan sama-sama kita mengamalkan. Jadi nuntut ilmu dan amal itu bujur-bujur tak gawi oleh kita barataan. Jadi jangan lepas daripada bujur duduknya menjadi hambanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi apapun yang terjadi dalam kehidupan kita nang maatur itu alim punai. Nggih kedusa pina risau. Kita ini bisi Tuhan paling alim, paling kasih sayang dan paling setia. Apalagi sudah dicari sudah dijulungi pulang iman oleh Allah beisi kekasih itu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Allahu Akbar. Merasa ulun pribadi tuh rasa sugih benar sudah kalau kita sudah beisi Rasulullah tuh punai. Allahu Akbar. Kada semua nikmat kecuali berkat Rasulullah. Jujur tuh ulun minta sebuting jenah di Ramadan ini banyak kena yang dibuka Tuhan. Ulun baca dapat sanad dan ijazah itu pas di Ramadan biasanya. Abah itu sanad di atas 17 kemudian di atas 23 itu biasanya. Sanad-sanad yang banyak ulun dapat tuh di Ramadan. Nah jadi mudah-mudahan tafakur. Jadi dimanapun pian duduk rasa akan di kiri, di kanan, di atas, di bawah, di muka belakang keadaan yang lain kecuali berkat nurnya Nabi Muhammad SAW. Merasakan sampai kena kada pian lihat lagi pohon itu kecuali dasar bujur nur, kada pian lihat lagi bangku pian duduk kecuali nur, dan pian kada melihat batang tubuh pian kecuali nur. Kada dan nang wujud pada waktu itu kecuali Muhammadun. Insyaallah lah inggi latihai udah mah di mana aja duduk di rumah tuh ada jalan duduk nanggasan mangganang tuh diulahakan di rumah tuh diulahakan gasan duduk mangganang kekasih. Jangan cuma gasan duduk ini dan itu beisi wadah di rumah itu gasan kekasih. Bebila lagi hati ini beisi rindu lawan Rasulullah. Bebila lagi
Sadang sudah punai bujuran, banyak sudah macam-macam kita cintai, banyak macam-macam kita cintai. Mudahan yang terakhir hati ini bujur mengarah, karena ini pintu untuk mendapatkan ridha Allah, ini pintu untuk masuk ke hadrat Allah, adalah pintunya hadratnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan dengan hati bersih dan lapang dada, mudahan sangka baik terus, insyaallah menghadapi bulan suci Ramadan. InsyaAllah hati kita dibaguskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang sekadar muntung dan jasmani kita yang puasa, namun rohaniyah kita pun ikut puasa InsyaAllah, karena mengikut Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak minta ampun, banyak minta rela, banyak minta rela dunia akhirah kepada seluruh yang hadir dan kepada yang kada kau hadir. Ulun titip salam, ampuni ulun, ridai ulun dan halali ulun, dan doakan ulun sehat wal afiah kamilah, selamat dunia akhirah beserta husnul khatimah bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Selamat datang wahai bulan yang penuh dengan kenikmatan, bulan yang penuh dengan barakah, yaitu bulan suci Ramadan. Marhaban ya Ramadan. مرحبا شهر
Mudah-mudahan kita digembirakan oleh Allah hati ini menyambut datangnya bulan suci Ramadan, karena adanya Ramadan berkat Rasulullah SAW. Mudahan di dalam gawian Ramadan itu kada lepas daripada ittiba' bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bin niyatil qabul al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وزيادة في العلم وصحة في الجسد وسعة في الرزق وطوبة قبل الموت وشاهدا إلى الموت وأفا الحساب وآمانا من عذاب ونسيبنا من الجنة ورزقنا نظر وجهك الكريم اللهم بلغنا رمضان في خير ولطف وعافية وبالتمام العبادة صيامنا وصلاتنا وسجودنا وركوعنا وخشوعنا ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. شرر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اختم لنا بخاتمه السعاده واجعلنا من الابديان بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالشفاعه على الابدي والسيده اللهم اغفر لامه سيدنا محمد لهم رحمه سيدنا محمد ومستر امه سيدنا محمد اللهم اصبر امه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم كافي محمد وكلمه محمد وسواك محمد وبركه محمد صلى الله عليه وسلم اللهم بحق سيدنا محمد وبحق آل محمد بحق محمد بجاه محمد رسول الله اجتمع بيننا وبين حبيبنا محمد قادة ونبا في الدنيا والأخرى برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اجعلنا يا الله وأولادنا وأزواجنا وذريتنا من أوليائك المتقين ومن عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سعادتك والنار اللهم إنا نسألك يا الله حسن الخاتمة بغير حساب صلى الله عليه وسلم مولانا محمد والحمد لله رب العالمين. Kita tutup ini majelis karena Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita berpisah karena Allah dan berjumpa pun karena Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Berpanjang bacaan. Afdalu qur'ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. La illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taqabbalallahu minkum